Don atum, neli labangso a-video neli theklong-iklo he, mane oso aphan ketheng ekdom kamethe jo lang-iktha, lahenlo video ta. Mane kopi apot ma pi he, kopi apotsi la-an ketheng ekdom than thekthedetlo, mane ekdom pa-ik thurthar an jo la-an ketheng. Kopi apotlo, kopi kechokche kedolo, laso oso lapu-an alangtum kelang selet, alangtum kokdong an ketheng, ketheng, ketheng he, kopi apotlo puya. Ekdom kelang mate ining changchedun arelo. Mane ekdom jinso si mati bihek lang mati nonsi. Asap sovelang, la-an alangtum oinai nangne mati di. Non apor ke osomar atum ke bihek lang pulote ketheng aret pen de kechokche kali mati di. Than pare nangji. Koson pensi lason keklem nangji ma, la klem nangne ma pu. Lahai than thepin pen toilok klem mui pu ke kosonsi klem thekpo mati di. Ili arleng kethe atum sitame klem thekthe lapuson ke. Nangthanthe, alam nangthanthe, lason ke lapu klem mo, lason lapu, lapu klem mo pu. Thekthe mati, ke non ke osomar thulang. Ili arleng kethe atum ke thekthe aputhak hala osomar atum si thekthe lang. Nonsi bihek lang, nonsi nangkacharidunji apor lang. Thang bujiji pin lang. Aning karong apor lang, nonsi kejui arta lang. Ansi lapu-an kachinek kaholo ba te monit hedi. Ning jangjedun ma. Non abang ke la a-family, apei apo atum ladak keporjik tha. Te nanglitum pen kopilo puji laso aputhak? Bo nangkethengpi, kiba apon, nangkeso aphan, aduk nangkanghoi ke nanglitum api pen apo kosonsi nanglitum mathaji? Akai si jail dun nangji pu along mathaji ma mate? Nelitum lahai pupe. Jeta nang, jeta nang, amute lang ni so nang, keso melo te choklo. Oh. Sonsi nelitum matha. Aho. Athema Karbi yang chinghon seroi nang mati. Oh. Lasi neli so aphan si alangtum la doctor kelang akorcha nangchiridunpo pulote lang cholo. Te non ke kosonlo latum pen kipu ke enten along ke? Non abang ke latum nangchelang po ya la. Oh. Non ma ke nalon te latum ke? Latum a-family atum kipu abang ke arjulong ke di, a-family atum kipu abang ke, pilo ho, thangta nangne jail setame thap nangne pusi kipu. La keso nangchelang non te choklo pu. Seta neli kamatha ateng pulo tangte neli ahin alam he. Mane lason atum aphan ke joike pen iri nangnelo pu ya lo. Mo non aphi setame choklem hai bom pu latum ke itip jongsi jokponglo pulo tangte latum ke phere thekthelo, mo non aphi choklem bom pu lason ke. Lasi akai arjon le thapthe pusitame tong, ningkan ko-an o, ningkan kep bak ma la-an tak thap mo, ningkan kep bak thap lote lang ba sapso kabuji dopo lalo. Lasi keso ta chelang nangpo, lapen alangtum setame abangso ason kachinek kaholo ajoine alangtum setame lason thot pho nangpo lalo. La-an lo pute monit atum ke bujipo. Lasi neli ahin abang pudamji. Alanglitum aphan setame jail thapvek nangpo pusi neli ahin pen ke pudun-ikpo.